Шүкір, шүкір, жақсы, аман есен. Папамен прогулкада мешіт жақта жүрміз сол. Бұйырса осы суббота уақыты. Сол. Өздерінде не жаңалық, не өзгеріс? Атырау қалай? Ақта бүгін жанып кетті, көріп тұрсың, футбол күн жүріп. Жанып кетті кәдімгі. Теңіз әлі жылы. Шықсаң тонасың, бірақ теңіз әлі жылы. Болады енді. Сол. Өздерінде қалай? Отбасының балашағына қалай? Брат, әйтеуір бәрі Аллаһтан ғой. Бірақ Алла Тағалаға сендей бауыр жібергенге қуанамын әйтеуір. Отбасының жан жағын, қызығын көре бер. Берекетін көре бер. Кәсібін асып түсе берсін. Дата болсын, қатты бір бай болшы, бай қуатты болшы. Жұтап маған келіп, жәке, мына Астанадан үш бөлме үй саған дейтін дейді. Мына Хадия дейтін жағдай жетекші. Астанаға көшкенмен жүрмін, неше жылдан бері арман. Кете алмай жүрмін ғой. Сондай жағдай жетші сен. Байдың байы болып. Мә деп, мұндай кәсіп бар, бастап кетші деп. Сондай жағдай жетші. Ата бір-бірімізді қолдамасақ, нәтиже болмайды. Ата көбісі артқа тартады, біреу асып бара жатса. Мен қайта қолдаймын. Өсе бер деп, өне бер деймін. Жақсы достым, ассалаумағалейкум, аман шықта. Кетіп бардық біз.